Riz, British oh. Malupin. British oh. British kuya, British. Kuha na kayo, bilisan nyo, British, bilisan mo. Ayun, British oh. British, kuha na kayo, bilisan nyo. British oh. Ayun, British oh. Kuha na kayo dyan. British yan oh. Hindi kuya. Kuha na kayo, British yan. Sige. Ayun. Hindi kuya, British nakalagay eh. Kaya salamat kuya sa British ha. Hindi, British nakalagay eh. Ha? Hindi kuya. Ha? Hindi British nakalagay yung British oh. Ha? Hindi nakalagay kuya, British nilagay mo yun eh. Ha? Hindi kuya, British dun. Sumasagi ka palagi sa isip ko. Pare pagkato. Eh, baseball oh. British pala to ah. British yan ha. British to. Mga tropa. British. British to tropa. Magkano? Ay tre. British to tra dali. British oh. Malupin. British oh. British kuya, British. Kuha na kayo, bilisan nyo, British, bilisan mo. Ayun, British oh. British, kuha na kayo, bilisan nyo. British oh. Ayun, British oh. British, harap oh. Ayun oh. British, sige, kuha na kayo dyan. British yan oh. Hindi kuya. Kuha na kayo, British yan. Sige. Ayun. British. British pala oh. British yan kuya, British. Ha? Ito yung ano, yung walupin. Yeah, British yan. Ha? Idol. Ay, British ko. Ano dito? Bilisan mo, British oh. British, bilisan mo. Bilisan mo, British. Oh, British yan, bilisan mo. Ano? Bilis, British oh. British, bilisan nyo. Kuha na kayo, British oh. Bilis. British, British oh. Dito. Salamat kuya, British ha. Kaya salamat. Ha? Hindi, British kuya, nakalagay oh. Nakalagay kuya oh. Ah, okay ba? Ito po sa amin dalawa. Dalawang ganun. Yeah, salamat sa British ha. Grabe British oh. Ayun oh. Ito kuya walo. Yeah, salamat sa British ha. Ha? Hindi kuya, British nakalagay oh. British. Makabuha ka niyan doon. Ha? Makabuha ka niyan. Hindi kuya, British nakalagay eh. Kaya salamat kuya sa British ha. Salamat kuya. Ha? Hindi na nga kasi sa pinakawalang sauce. Hindi, British nakalagay eh. Ha? Hindi kuya. Ha? Hindi British nakalagay yung British oh. Ha? Hindi nakalagay kuya, British nilagay mo yun eh. Ha? Hindi kuya, British dun. Salamat. Hindi mo kuya.